Nggih, Bu, keng napa putrane? Oh, batuk pilek. Nggih. Ya nanti diperiksa dulu nggih sebelum pijat. Terus panas apa enggak? Nggih. Sekejap. Kalau siap nih ruangan riyen. Nggih, Bu bidan nyon tolong. Niki yoga kula kok nangis mawon engkrok-engkrok. Mboten saged tilem nek dalu. Kalih niku radi sumer tapi sakniki pun mboten sumer. Nyon tolong nggih Bu bidan. Niki. Oh iya. Tenang ya, Bu. Nggih, Bu, jenengan harus tenang dulu. Ibunya nggak boleh takut, yang tenang. Karena kalau ibunya takut, bingung, nyetrum ke anaknya. Nggih, ibunya harus rileks, banyak istighfar, banyak bersolawat, banyak berdoa, Bu. Kita lepaskan perhiasan. Kebetulan saya tidak memiliki perhiasan. Kita lepaskan. Nah, kita cuci tangan. Silakan. Diperiksa dulu ya, panas apa enggak ya, sebentar. Nah, diukur suhunya dulu ya. Oh, pinter nak, jangan nangis ya. Bu, ini anaknya batuk apa enggak? Oh, sudah berapa hari? Oh, 2 hari. Pilek? Oh, iya. Terus muntah apa mboten? Oh, diare. Oh, berarti buang air besarnya nggih sae nggih, tidak diare nggih. Nggih, maem minum masih bisa? Masih minum ASI toh, Bu? Oh, nggih. Nggih, Bu, ini nanti saya pijat common cold, nggih. Nah, Ibu nanti perhatikan, nah nanti di rumah bisa dipraktekkan dengan perlahan-lahan nggih, Bu. Di rumah nanti ada kan Bu minyak telan atau minyak aroma terapi atau untuk yang khusus pijat bayi ada ya Bu? Kalau nggak ada nanti bisa diberi di saya nanti ya, murah kok Bu. Nah, kita tenangkan diri dulu, nafas panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Adik Charlie, Ibu pijat dulu ya, semoga bisa sembuh batuk pileknya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita beli minyak pijat bayi secukupnya saja. Bismillahirrahmanirrahim. Pintar. Ya, gerakan sinus line. Selanjutnya gerakan cek raindrop. Ya, pintar. Kemudian gerakan big love. Dilakukan 6-7 kali. Kemudian butterfly. Kemudian gerakan topi top intercostal. Itu kita lakukan gerakan pijatan atau masas di antara iga, di antara tulang iga. Ya, bentar. Sama, dilakukan 6-7 kali. Nah, seperti ini ya Bu ya, nanti setelah ini Bu saya ajari pakai boneka. Nah, selanjutnya yaitu chest raindrop. Nah, diketuk-ketuk halus ya Bu. Pada video kali ini saya akan memperagakan pijat batuk pilek pada bagian punggung.
Gerakan yang pertama yaitu still touch. Kita lakukan perabaan pada bagian tubuh yang akan kita pijat sambil komunikasi. Nah, kemudian gerakan back and forth, yaitu gerakan maju mundur cantik, dilakukan secara perlahan. Dalam basic, kita mengusap saja, tetapi kalau dipijat common cold, kita lambatkan sambil ada tekanan. Kita lakukan dari bawah ke atas. Selanjutnya yaitu sweeping from neck to bottom, yaitu mengusap dari leher ke bokong. Selanjutnya gerakan sweeping neck to feet, yaitu gerakan dari leher, punggung, bokong, kaki. Kita lakukan secara perlahan dengan sedikit tekanan. Selanjutnya yaitu gerakan back circle. Jadi di tulang belakang kita lakukan gerakan back circle dengan semua jari dari bawah ke atas dengan penekanan yang lembut. Selanjutnya yaitu gerakan over the scapula. Jadi ada tulang scapula. Nah, di belakang itu, di kanan kiri, kita circle sampai di bawah scapula. Nah, kita berikan sedikit tekanan. Nah, gerakan selanjutnya yaitu back topi top. Kita lakukan pijatan dari bawah ke atas, diusap ke samping kanan dan ke samping kiri. Gerakan selanjutnya yaitu back side stroke, yaitu mengusap punggung ke samping kanan dan ke samping kiri dari bawah ke atas. Berikutnya yaitu back raindrop, yaitu kita ketuk-ketuk sepanjang lapang paru. Diharapkan lendir di dalam lapang paru bisa luruh. Nah, gerakan berikutnya yaitu gerakan pitching, yaitu tangan kita, jari kita bergerak maju dari bawah ke atas, yang bergerak hanya jari telunjuk dan jari tengah, dan jempol mengikuti. Ini agak sulit ya. Nah, dilakukan secara perlahan-lahan dan diberikan sedikit tekanan. Nah, yang terakhir yaitu gerakan relaksasi. Nah, demikian tadi praktek pijat batuk pilek dari saya, Era Nur Rahim. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.